So what's up mga kabitukon? Nana po may karon aron sugdan ang among challenge sa mga bag-o aning spell the word. So nara ang among ang dili maka-answer sa among mga spelling mo ni ang challenge. Magkaunog mangga tapos magdugno sa halang nga sili. Sa sauce nga suka ug tuyo ug sili. So nara ko mga kauban. Spell the word ambitious. 1, A M 2, B 3, I T 4. I O U S. Correct. Spell the word barister. 1, B 2, A double R 3, E 4, S T E R. 5. Wrong. Hindi ko ulag ko kailaw sa nabarister. Spell the word beneficial. B I N 1, sayo. Sige na, Plong. Sabling na, Plong. Kami paborito mo na. Spell blockage. B L 1, O 2, 3, C K 4. G E. Sayop na, GE. Spell the word argument. 1, Argument. E R G U M 3. E N T. Correct. Argument. Spell the word boundaries. 1, B O U N D E R I E S. correct. Spell the word blurt. 1, B L E A R D. spell the word anxieties. A N X I E N T. Sayop na natin. Spell the word adequate. 1, A D I C. Ay, iamig! Ay, hindi ko sa iamig! Walay ay. spell the word akitan. Ha? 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 Akitan. Akital? E C Q U E T E L. Ay, Yaw. spell the word amicable. I don't know. A M E. Spell the word awkward. A W K W A R D. Spell the word attachment. A double T A C H M E N T. Correct. Spell the word anonymous. A N O M. Ay, M-U-E-N. and magudong ngayon. Spell the word broken. Broken. B R O K E N. Spell the word adolescent. Adolescent. E D O
Sa iyo. LS diretso. Adolescent? LS man yung LS. LS pa. Post mo ka jowa. Spell the word Terrafirma. T-E-R-E. Tawa yun sila. Spell the word accidentally. A-C-C-E. Spell the word commissioner. COMMISION. Sa iyo, yes. Spell the word converge. CONVERGE. Spell the word anticipated. Kayo na plong. A-N-T-I C-I F-A D-N-T Di ba? F ba niya ha? Spell the word appearance. A-P-P-E-A-R-A-N-C-E. Spell the word alliance. Alliance A-L-L-I-A-N-C-A Alliance. Eventually. So guys, managida mong challenge dayo no. So mag-shout out sila mi karon. Shout out sa nako si Brian Porto og ni Maria Gisa Maynar. Shout out kanyo diha. Shoutout mo ko ni Chuyens TV, Bob Herb, Bredix, Chuyens, ug sa New Hideout Group. Subscribe. So yun mga kabigtokon, shout out like ko ni Armel EJ. Lakwa rin na akong classmate nga taga Ginsiliban. So please like and share our Camiguin bands. Thank you. Shout out sa mga gagaw nga nasa Davao ron. Shout out dito nga. Shout out sa akong friend DJ Bading sa Tagaluangan. Hi guys. Shout out sa ninyo tanan guys. Shout out rin ako si Juan guys no. Si Vince Dinoso, ang pinakagahi sa MI sa Ikipi. Shout out brother.